Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alladzi allama bil qalam. Allamal insana ma lam ya'lam. Alladzi ja'alal ilma taharatan lin nufus wa nuran lil basair wa tariqan ilal haqq wa hadiyan ilal jannah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere. Narimunri pappoji nennia asyukkureng tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Puang maraja akkamase namasero pamasei. Napatabbollo-bolloangngekki pammasena lokka lili maneng. Namungka pammase simatanami. Enrengnge appanginringenna, kuwaetopa appatiroanna, natopada engkaki hadere maddeppungeng ilalenna onrong mabbarakkaewe. Tampui barakka iya mancajie lalenna pammase marajae, nasibawai teddua tettellu akkatta, sangadinna makkattaiwi anu nafurioe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iya ripusalamakengnge ri duae wanua lino ahera. Salawa enrengnge pappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatul lil alamin, to nasserrie pammase nennia asalamakeng. Nabi iya riutusu'e ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na tanae, massuroangngi decengnge nennia mappesangkangngi ja'e. Aga pada riaddarariangngi watakkaleta, pada paddupai napparentangnge, naritettang nappesangkangnge, nariruntu'na deceng riakkattaiye lino ahera, insya Allah nafuttamaki ri lalenna suruga, nasibawai salama mannennungeng nasaba riona. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere, Pak, Bu. Pada marissengeng manenni ri seseta makkedae, narekko risalaini lino, tollauna ri ahera, engkatu dua onrong napassadiangngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, suruga sibawa ranaka. Na iya suruga onrong tau laba, na iya tosi ranaka onrong tau rugi. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. De nappada-pada tau lise ranakae na tau lise surugae. Na iya tau lise surugae iyanaritu tau laba. Iruntu ilalenna kitta'e makkeda, "Al-amanatu tajlubur rizqa, wal khiyanatu tajlubul faqra." Al-amanatu tajlubur rizqa, naiya alempurengnge paddenrennai alabangnge. Narekko malempui tauwe, laba paggangkanna, suruga natuju. Wal khiyanatu tajlubul faqra, naiya tosi ceko-cekoe paddenrennai aperikengnge. Narekko maceko-cekoi tauwe, maperri paggangkanna. Sikenna nasengnge ogie makkeda, ceko-ceko pokokna, kella-kella tengngana, sapuni pale cappa'na. Iya tommaro riaseng aperikeng, ranaka natuju. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere, Pak Bu, setelah manusia berhadapan dengan pengadilan Qadi Rabbul Jalil, maka pada akhirnya terbagilah manusia itu dalam dua kelompok besar. Tariqun fil jannah wa tariqun finnar, lalenna suruga sibawa lalenna ranaka. Jikalau kita membuka beberapa kitab-kitab yang berbahasa Arab, akanlah kita temukan di dalamnya kata-kata jannah, yang lazimnya orang katakan sorga, namun wujudnya merupakan tempat yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala buat hamba-hambanya yang saleh dan salehah. Tentang kenikmatan sorga itu, anyameng-nyamengenna suruga, narampei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilalenna hadis qudsinna makkeda, "A'dadtu li ibadiyas salihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbil bashar." Sungguh, Kami telah persiapkan buat hamba-hamba-Ku yang saleh dan salehah suatu kenikmatan yang belum pernah dilihat oleh mata, de'pa nengka naitai pakkita mata, belum pernah didengar oleh telinga, de'pa nengka nengkalingai parengkalinga dauccoli, dan belum pernah pula terlintas dalam lubuk hati sanubari manusia yang paling dalam kenikmatan semacam itu. Anyameng-nyamengeng iyaro, iyanaritu tak lain dan tak bukan suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jikalau kita mendengarkan akan keterangan dan penjelasan tadi, de'gaga pole ridi, de' nelo muttama ilalenna suruga. Elo maneng itu muttama ilalenna suruga. Tetapi, namuni pekkogi carata melo muttama ilalenna suruga, namun jalan yang kita rintis bukan jalan menuju surga. Nasaba mustahile lokkaki ri seddie onrong naluru laleng sala riola. Pasti kita akan menuju kepada hal-hal yang kita tuju itu sendiri, bukan kepada apa yang kita inginkan, iyanaritu suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pekkogi carata wedding lao ri suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tentu irisseng palalenna. Naiya lalenna suruga, narampei Nabitta ilalenna haddesenna makkeda, "Likulli syai'in tariqa." Tungke-tungke sewwa-sewwae engka maneng tu lalenna. "Wa tariqul jannatil ilm," naiya lalenna suruga iyanaritu paddissengengnge. Kalau kita mau masuk dalam sorga, hiasi hidup kita dengan ilmu pengetahuan. Iyatona tu passabareng Nabitta, narampe makkeda, "Talabul ilmi faridah ala kulli muslimin wa muslimatin." Riwajikengngi mennang lokka ri sininna umma sellengnge, baik selleng orowane, makkutopa paimeng selleng makkunrai untuk mattuntu paddissengeng. Kenapa demikian? Oleh karena dengan ilmu itu, Pak Bu, iyatu paddissengengnge mengantarkan kita kepada keselamatan, mengantarkan kita kepada kebahagiaan, mengantarkan kita kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, jangan ki pernah berhenti untuk menuntut ilmu pengetahuan. Proses mattuntu paddissengeng, Pak, Bu, itu tidak mengenal batas usia. Anak-anakki, kalloloki, anak daraki, tomatoaki, semuanya wajib menuntut ilmu pengetahuan. Kenapa? Nasaba ilmu itu, insya Allah, mengantarkan kita kepada keselamatan, mengantarkan kita kepada kebahagiaan, mengantarkan kita kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere, narampei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ilalenna Akorang marajae makkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Majeppunna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, napoji tau tobae, napoji to tau mapaccingnge. Bagaimana caranya kita bisa bertobat? Bagaimana caranya kita bisa bersih? Pekkogi carata toweddingngi mapaccing? Jalannya adalah hiasi hidup kita dengan ilmu pengetahuan. Paddissengeng, Pak, wedding paccingiwi carepae, wedding paccingiwi lasae ilalenna tubutta. Nasaba memang, Pak, Bu, pada prinsipnya itu kita manusia, penno maneng itu lasa, penno maneng itu carepa, dan segala penyakit, segala lasa, segala kotoran, segala carepa yang engkae ri aleta, iyaro melo ipalennye, melo ripaccingi, sarekkuammengngi natarimaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kelak insya Allah kita selamat bahagia masuk dalam surga. Upakkulingi pemeng, Pak, Bu, makkeda iyatu idi sesungguhnya penno pitu carepa. Contoh kecil lo pitangngi, makkeda iyatu idi pennoki carepa. Na iya carepa iyawe melo irampe, ilalenna tubutta iyawe melo manengngi ripaccingi. Mulai dari ujung rambut kita sampai ujung kaki kita itu penuh dengan kotoran, penno carepa. Mappammula yase, Pak, Bu, ku ulutta. Iyatu ku ulutta, Bu, Pak, engka tu carepana. Aga carepana ulutta? Engka gemmetta, kutu gemmetta engka carepana. Aga carepana? Naseng Ogie buria. Ketombe bahasa Indonesia. No cedde engka mata. Kutu matae engka tu carepana, tai mata asenna, cape bahasa Ogi'na, belek bahasa Indonesiana. No si cedde engka inge, kutu ingetta engka tu carepana, tai inge asenna, ingus bahasa Indonesiana, bolo bahasa Ogi'na. No si cedde engka timu, kutu timutta engka tu carepana, Pak, Bu. Iyatu isitta narekko malidi-lidiwi, akkeda memenni tai isi asenna. Yakkepa narekko sementara liu-liukki, natappa passeddingngi pole ri liutta, gilingngi mite kangngulutta. Engka gambara Pulau Kalimantan, Pulau Sulawesi, akkeda memenni bebbe kelo asenna, air liur bahasa Indonesiana. Ipalekoi cedde lo samping, engka doccoli, kutu doccolitta, Pak, Bu, engka tu carepana, te doccoli asenna. Kalau rada-rada encer, naseng Ogie juereng. No si cedde, engka kalepa. Kutu kalepata, Bu, Pak, engka tu carepana, te kalepa asenna. Naseng to Soppengnge sebbung. Istilah populernya burke. No si cedde, engka posi. Kutu posi engka tu carepana, Bu, Pak, Taiposi asenna. Ennosi cedde. Aja'na kapang uteppu. Mappusalang mammaka. Ipalekoi lo monri. Iya mettona kandanna. Babu. Naulle kapang engka mappikkiri makkeda carepana ni ustaz e ase, de. Magi nengka na de, nasaba memang pada prinsipnya kita ini penuh dengan kotoran. Pennoki carepa. Naiya manenna carepa yang engka ri aleta, melo manengngi ripaccingiwi dan proses membersihkannya, proses carata paccingiwi, iyanaritu harus dengan ilmu pengetahuan. Kita tidak akan pernah mengenal yang namanya sabun. Kita tidak akan pernah mengenal yang namanya sampo, rinso, dan seluruh alat-alat pembersih yang lain. Narekko tannia pada ingin sappai, pekkogi carana ipaccingi iyaro carepai lalenna watakkaleta. Pak Bu, de'tu naessa sempajanna seddie rupa tau. Narekko purai jambang, nappa lokka massempajang. Iyapatu naessa sempajanna, narekko purai jambang, nappa lokka mabbissa. Mabbissa pa yolo. Pura mabbissa, nappa majjenne. Pura majjenne, nappa massempajang. Artinya apa? Kita tidak akan pernah mengenal yang namanya wudu. Kita tidak akan pernah mengenal yang namanya tayammum. Kita tidak akan pernah mengenal yang namanya mandi. Apalagi mandi wajib, mandi junub, narekko tannia idi pada sappai, pekkugi carana ipaccingi aleta pura ricarepai, yaitu dengan ilmu pengetahuan. Ini baru contoh kotoran yang nampak, Bu, Pak. Belum lagi contoh kotoran yang tidak nampak. Kegaero, pada-padanna iya pura urampeangekki pada ceramah yang lalu. Peddi ati. Napoji curita ja'na tauwe. Pau-pau ri monri. Gosip, SMS, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Makkeda Nabitta, Bu, Pak, narekko meloki runtu onrong kaminang maradde masagena ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, paccingiwi aleta. Pekkugi carata paccingiwi aleta, ijamai parentana Puangnge, inini ri pappesangkana. Nasaba mega to tu tau najama parentana Puangnge, tapi de naulle kendalikangngi alena untu nini ri pappesangkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti contoh misalnya, narekko tama ilalenna masiji'e, luar biasa carana beribadah, tapi sisenna messu pole ri masiji'e, luar biasa to carana melakukan tindak penipuan, kejahatan, pelanggaran, dan segala hal yang bertentangan dengan ajaran-ajaran agama. Narekko tama ilalenna masiji'e, bawa tasbih panjang-panjang, tapi sisenna messu pole ri masiji'e, bawa pulang sendal baru. Babu, narampe Nabitta wettunna berdialog sibawa sahaba'na. Pura nengka Nabitta mabbicara-bicara sibawa sahaba'na. Makkutana Nabitta ri sahaba'na makkeda, "Eh, sahaba'ku, atadruna minal muflis?" Misseng maga tu mennang makkeda iga ritella to bangkeru? Mappebali sahaba'e makkeda, "Al muflisu." Naiya riasengnge to bangkeru e surona Allah Ta'ala, "Indana man la dirhama lahu." Tau iya de gaga doi'na. Makkeda Nabitta, "Tania iyatu riaseng to bangkeru." Naiya ritellai to bangkeru, iyanaritu to megae sempajanna, maegae puasana, maegae sekke'na, banyak sekali ibadah-ibadahnya, tapi cappu maneng appalanna napake makkamajakengngi inre dosa iya pura napugau'e ri wettunna tuo ri lebo'na tanae. Magi nengka? Nasaba macarepana alena pole ri carepa-carepa yang tidak kelihatan tadi. Maka hiasi hidup kita dengan ilmu pengetahuan. Makkeda Nabitta, "Man intaqala liyata'allama ilma, ghufira lahu qabla an yahtuwa." Nigi-nigi tau salaiwi kamponna, nigi-nigi tau salaiwi bolana, na karena akkatta melo mattuntu paddissengeng, majeppu riaddampengi ritu dosana, riolo tennakka'na pa ajena. Pak, Bu, wettunna Nabi Sulaiman alaihi salam narampei Nabitta ilalenna haddese'na makkeda, "Khuyyira Sulaimanu alaihi salam bainal mali wal mulki wal ilm." Nabi Sulaiman alaihi salam pura ripappile ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bainal mali wal mulki wal ilm, ri pallawangenna asugirengnge, akkarungengnge, kuwaetopa paddissengengnge. Fakhtaral ilma, aga napilei kuritu paddissengengnge, fa'utiyal mulka wal mala, aga nariwereng muto akkarungeng sibawa asugireng, liikhtiyarihil ilma, lantaran napileiyenna paddissengengnge. Becennengnge, akkarungeng iyarega na asugireng napilei, belum tentu maccoe paddissengengnge, tapi nakarena paddissengengnge napilei, mattentuni maccoe akkarungeng sibawa asugirengnge. Kessinna ritelai paddissengeng, Pak, Bu, lalenna asalamakengnge, lalenna kebahagiaangnge, dan jalan masuk dalam surga. Tette gare, nasaba kessinna paddissengeng, Pak, Bu, taroni walangi seddi contoh. Misalnya, kekuatanna paddissengnge, walangi seddi contoh, Pak, Bu, misalnya, engka 10 tau pole ku Manggalu, maeloi menre ri Juppandang. Sadiani otoe, tapi de gaga maccappa lari. Sisenna muna engkai sopirina, engkai pappalarinna, nalureng manengi seppuloe, kekuatanna paddissengnge. Makkumutoro sure-suretta. Iyaena menre ri tana Mekka, tana mapaccingnge, pasilalengengngi pakkasiang umrana sibawa hajjinna. Lebbiwi 300 sibawa seddi dua maccappa luttui kappala'e, naluttureng maneng lebbie 300, kekuatanna paddissengengnge. Ayyuma nasyin nasya'a fi talabil ilmi wal ibadah. Nigi-nigi tau pekke-pekke ri gau engkana mattuntu paddissengeng nennia makkasiwiang, hatta yakbura, angkenna maraja, a'tahullahu yaumal qiyamah, majeppu riwerengngi ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala matti ri esso kiame, thawaba isnaini wa sab'ina siddiqa, appalang pada-pada appalanna 72 tau tongeng-tongeng. Makanya riangkalinga kessinna pau paddissengengnge. Tapi ilmu yang bagaimana yang dimaksud? Tentunya ilmu makkegunae yang bermanfaat, bukan hanya untuk diri sendiri, pun juga untuk orang lain. Makkeda syairna Arae, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila thamarin." Paddissengeng de' nariamalkan, pada ibaratna pokok-pokok de'e nabbua. Kuni wedding ribedakan makkedae, nigi-nigi tau makkareso de' nasibawai paddissengeng, majeppu mabela sisalana tau makkaresoe nasibawai paddissengeng. Pak, Bu, kajajiangngi matu ri ahera. Maega tau nakenna abinasang lantaran aderenna paddissengenna, iyarega engka mua paddissengenna, tapi de' nakkegunangngi. Narampe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilalenna Akorang marajae makkeda, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Majeppu ripancaji ri ranaka jahannama katsiran, mega koro melliseriwi, minal jinni, pole ri bangsa jingnge, wal insi, nennia tauwe. Tau magekkoro liseri, Pak, Bu, pole ri tellue passaleng. Nomoro seddi, lahum qulubun la yafqahuna biha. Tau iya mappunnai ati tapi de' napake mappahangngi lao ri agamae. Yang kedua, walahum a'yunun la yubsiruna biha. Tau iya mappunnai mata tapi de' napake makkitangngi lao ri agamae. Dan yang ketiga, walahum adzanun la yasma'una biha. Tau iya mappunnai daung coli tapi de' napake marengkalingangngi lao ri agamae. Kiri kananni anre gurutta mabbere ceramah agama, na de' siseng sanelo marengkalingangngi. Gangkanna matu rewangnge misalnya, keda, talokka tu massempajang subuh. Makkeda alello yoloni matu. Cakkaruddu mupa, meloka matinro. Sehingga bicarana, tabbale otoi, galak pallari. Masya Allah. Ulaika kal an'am. Iyanaro mennang pada olokolo'e. Bal hum adallu, yakkepa lebih puse daripada olokolo'e. Ulaika humul ghafilun. Iyanaro mennang sai-sai pole ri tau takkalupae. Pak Bu, massaboro riangkalinga. Maega to nakenna minasa makkeda, makkuha tuwae, engka akkalemmu, engka paddissengemmu, na de' makkegunangngi. Iruntu silalna kitta'e makkeda, dalilu aqlil mar'i fi'luhu wa dalilu ilmihi qauluhu. Dalilu aqlil mar'i fi'luhu, naiya tanranna kiakkaleng tauwe pole ri gau'na. Narekko makanjai gau'na, makanjai sipa'na, makessingi pangkaukenna, tanranna to keakkaleng. Iyannamunaha, narekko majai gau'na, majai sipa'na, majai pangkaukenna, tanranna to tau maccapa-capa, nasaba engka akkalenna nalao kedo sala. Wa dalilu ilmihi qauluhu, naiya tosi tanranna ki paddissengeng tauwe pole ri ada-adanna. Narekko makanjai batena mabberekkada, makanjai batena mappau-pau, tanranna to ke paddissengeng. Iyanamunaha, narekko majai batena mabberekkada, majai batena mappau-pau, tanranna to tau mabbebe-bebe, nasaba engka paddissengenna nalere moni sala. Oleh karenanya, Pak Bu, sekali lagi melalui ceramah subuh kali ini mengingatkan kepada kita semua, pada engka lalo dihiasi ri awe atongetta, nasaba paddissengeng ilmu itu kita tuntut tidak mengenal merek, bukan cuma anak-anak, bukan cuma remaja dewasa, kallolo anak dara, tapi orang tua pun juga wajib untuk menuntut ilmu pengetahuan, tidak mengenal merek. Makkeda tau sugi, tau kasi-asi, konglomerat, konglomerat, semuanya wajib menuntut ilmu pengetahuan. Karena dengan itu, insya Allah, akan mengantarkan kita kepada keselamatan, mengantarkan kita kepada kebahagiaan, mengantarkan kita kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama ilmu yang kita miliki itu harus kita jaga. Tajagai mennang paddissengetta, ala nalarianna balawo sereati. Naleppei mio pujiale, elongi cicca melo riaseng, ala natolloanna lima atakabborokeng. Narekko meloni makkegunangngi, pakeni pakeang tau, assalippunni pakambang rennu, aja nakennaki talippu harang sibawa anging makerro. Naiya ponyolonna, bua paddissengnge sibawa cempa annini, tebba aju sabbara, tatettong ri tongengnge, taconga soro mase, tacuku mappakatuna ale, tato salama ri dua wanua lino akhera, insya Allah. Makkuniro kapang. Amin. Ituro kapang sempa orang nanti Pak Bu, jangan malampe. Saya tidak sampai pada waktu syuruk, nasaba engka mupa acara. Setelah ini engka acara ke Masjid Kugarsi, iyanaritu kegiatan Ramadan yang dilaksanakan pagi ini, yang mana saya merupakan juga bagian dari kepengurusan acara itu. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'wat wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.